Selamat pagi semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Begulai enggau aku Marzella Sigai, sehari tu hari 5 6 November 2020. Kita terus ngagai isi berita. Aum Kunsil Negeri DUN Sarawak disadang diatur sepengelama 5 hari aja berengkah hari 9 nyentuk ke 13 November 2020. Speaker DUN Sarawak Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nassar madah. Ubah ba timpuhnya diputuskan berindik ari nangi ke penambah kes COVID-19. DUN building is disinfected and sanitized on 8th November, a day before the sitting, and on 14th, a day after the sitting. There will be transparent barriers among and in between the honorable members. Berebak ngunya timpuh awam seratu dikurang ke nadai Saud Balas Opis Menteri ke alai Kepala Menteri dekat nyimpul jurai bagi semua Opis Menteri. By reducing it from 9, from 8 to 5 days, what are the things that miss out? Exactly. The things that miss out are the ministerial replies, usually followed by Saturday, Sunday, and 3 days of ministerial reply. This will be done by the Chief Minister himself. He will wind up. Pengawal berpilih negeri Sarawak ke-12 segi tetap diatur sepengudah timpuh Kunsil Negeri DUN Sarawak habis kena 6 Jun 2021. Ko Speaker DUN Datuk Muhammad Asfia Awang Nassar, Perintah Sarawak nada cara bukai laban DUN dekat terpadam Kediri Empu sepengudah datai ba hari bulannya. Under Article 21, Clause 4, there will be 60 days. Within that 60 days, an election must be held. COVID or no COVID. Mandatory. Mandatory. Constitutionally mandatory. Whether the political parties are ready or not, you must have an election within 60 days. Ia maksud ke jakunya lebuh awam pengarang berita babilik Komiti DUN Maya Hari 4. Ku Asfia madagi seberau tu bisik penyaruk sentang hari bulan kengkeman timpuh DUN habis. Terang ia awam keterubah DUN sepudah PRN ke-11 ianya kena 7 Jun 2016 lalu penggal DUN habis dalam timpuh 5 tahun. Bab pengerembai ke sama timpuh nyiri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nassar jadi Speaker Kunsil Negeri Sarawak dilanjar ke 3 tahun lagi. Timpuh nyirinya dilanjar Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud berpelasar ke sanding penemu Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Tungujung ke Ya Speaker Pemadu Lama diciri megai pangkuk pengawalnya kenyawari tahun 2000 sepengudah dicirinya disapit Speaker sepengelamat 5 tahun Maya 1995. I was first appointed as Deputy Speaker in 1995 for 5 years, and then appointed as Speaker from the year 2000 until now. So add another 3 years, so I shall be serving the DUN for 23 years. Yeah, I believe this is the longest. Bertemu baru. Penambah kes COVID-19 kenyadi ba negeri Sabah. Ketegal ngatur pengawal berpilih negeri dikarap ke hendak nuntung Sarawak. Pihak bunyi jakut tidi pansut ke Menteri Pengintu Pengelantar Raban Bangsa Orang Induk, Ruang Bilik Ngau Pemansang Anak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah. Ku Fatimah kemegak kaban Kunsil Negeri Adun Dalat. Tajak agi nempuh situasi kemar, tang semua standard atur pengawal SOP ke ditetap ke mesti dititih ke dikena mutus ke pengerkai COVID-19. Kita ingatkan jentera parti kita untuk mematuhi SOP dan kita berharap bahawa SOP yang disediakan oleh pihak SPR nanti adalah SOP yang saya panggil sebagai enhanced SOP. Belajar daripada apa yang berlaku di Sabah supaya kita tidak supaya apa yang berlaku di Sabah tidak berlaku masa pilihan raya di Sarawak. Yang kita nak pastikan bahawa COVID-19 ini dapat kita putuskan. Ini sangat penting dalam norma baru nanti dan persiapan kita bantu pengundi-pengundi. Dari segi jangan terlalu ramai, misalnya kalau keluar mengundi, kita nasihatkan, okay, jarak, jarak, jarak. Iya maksud ke jakonya bak pengerami khas. Media bergulai ngau Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bansa Orang Induk Ruang Bilik ngau Pemansang Anak Mit. Fatimah megak muji Sarawak laban ngayan ke pengasi ke tinggi SOP. Kalau kita lihat di Haji Baki misalnya, yang mana kita jalankan PKPD sekarang ni ya. Walaupun tiada barbed wire di situ ya, mereka akur bahawa mereka tidak boleh keluar dan orang luar tidak boleh masuk. Dan kalau perlu misalnya gas habis ya, dah tong gas habis di rumah, tapi mereka perlu tong gas nak masak, jadi ikut norma baru, harga gas itu 8, berapa setong? 18, eh, no, 18, 3, berapa setong gas? 30 kah? Orang asyik beli tong gas. Jadi saya dimaklumkan duit itu diikat dalam plastik, ikat dengan pada tong gas dan letak di situ, dan orang hantar tong gas itu, tong gas baru letak di situ, ambil duit dan ambil tong gas yang kosong. Berebak gonya Fatimah Limpang ngelancar ke bub sentang sakit riman. Bubnya ditulis dalam 3 jakuk, ianya jakuk English, Mandarin ngau jakuk Melayu. Kelimpari nerang ke tikas pejalai ngau strategi dikena mantu orang ke sakit ngelaban sakit riman, bubnya megak mai tuju mantu nambah ke pengeledar rakyat, ngambil berarti ke perkaranya. Siti bubnya dijual ngau rega 15 ringgit, lalu Society for Cancer Advocacy and Awareness Kuching Scan. Ngarap ke pengawak bakalnya terus dipejalai ke awak mantu orang ke sakit, ngau ruang bilik orang ke sakit riman. Berita pemerindang. Tajak dunia benar napi krisis pengerai ti besar, mayuh rakyat kena pangka, tang budi rabat artis veteran semampai dikenang. Sidak ukai seminak merik budi dalam industri seni tang megak mantu dalam pemansang ngau pengeremai seni muzik di bumi Kenyalang. Ko Kepala Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg, budi raban pengemeran seni menua tu mesti dipedak jadi siti perkara cukup bereti ngau besai ngagai penumbuh sosioekonomi Sarawak. Tu ketegal sidak udah mandang ke hasil ngau karya seni nyentuk ketikas antarabangsa. Berbangunnya perintah senaka uliah, meri bantu ngagai raban tu ngambil ke uliah ngelempung ke tating penghidup sidak ke kena pangkak COVID-19. Sebagai kesannya, majoriti juga para pemain industri muzik ini harus bekerja dari rumah dan membatalkan banyak program dan juga aktiviti dan acara-acara luaran berskala besar seperti konsert, persembahan-persembahan dan sebagainya. Semestinya keadaan sekarang ini menimbulkan kegelisahan kepada sebahagian besar penggiat seni, terutama sekali pekerja bebas ataupun those freelancers yang bergantung hidup sepenuhnya kepada kerja seni sebagai sumber rezeki. Justru itu, pihak kerajaan akan berusaha untuk membantu golongan-golongan penggiat seni ini agar mereka tidak dipinggirkan dan dapat dikurangkan impak ataupun kesan wabak COVID-19 ke atas kerjaya mereka. Bab pengerembai kesama Abang Johari mengganangkan pemain industri kreatif ngerintis peluang ngau seruran ngiga inisiatif dirimpu. Dalam hal ini, seluruh industri harus bersatu hati, berpimpin tangan dan juga bersolidariti. Pihak kami sangat memuji usaha penggiat seni muzik seperti pemain muzik dan penyanyi sebagainya yang telah membuat inisiatif kreatif seperti mengadakan konsert secara dalam talian dengan bayaran minimal, membuka kelas maya untuk mengajar kemahiran seni, dan ada juga ramai selebriti yang dapat digemblengkan untuk menghebahkan maklumat yang meningkatkan kesedaran orang awam berkenaan situasi semasa COVID-19. Ia berjakuk bunyinya dengan teks jakuk ia tidak dibaca Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah maya bab pengerami Anugerah Seniman Muzik Sarawak 2020. Kelimparnya, industri muzik Sarawak udah mayuh nempa seniman muzik terbilang baka Datuk Sarbanun Merikan, Safar Gafar, Rahim Saring, Rukaya Shukri enggau mayuh agi. Bagi Safar Gafar iya empu temegah ati laban Sarawak nyulut ngatur anugerah baka tu. Nengah anugerah baka tu, ku iya, lebih mayuh agi peranak Sarawak ulih mantaika pengelandik enggau nyadi pelapis dunya seni. Adanya macam tu, jadi banyak lagi yang angkatan-angkatan baru akan bergiat dalam seni suara, seni muzik, lakonan dan nyanyian. Ya. Pasal COVID tu memang dunia telah mengalami, bukan dunia aja, sidak pekerja, sidak artis, sidak seniman, semuanya mengharapkan COVID-19 tu akan berakhir dan mereka semua akan berkarya kembali selepas COVID. InsyaAllah kita akan menang. Bagi Rukaya Shukri, anugerah tu chukup bereti ngagai iya empu. Terang iya lebuh iya nelebaka diri dalam dunya pemerindang enggau belagu, iya enda kala nanya sentang berapa bayar enggau nya setipak enggau pengeregas diri empu ketegal iya udah ngasaika diri iya belelang ngena kapal dikena besemekih dalam dunya seni. Last time the penyanyi dulu dia tak kira bayar tau tak. Even I start my singing pakai kerusi. That time I'm 4 years old. Dia orang tabur duit, seronok tengok duit. Duit siling lah, but not duit ringgit. Ha, but we enjoy. Merata-rata in Kuching aja merata-rata lah all band like police band, RTM band. Just imagine Pak Cik Samad main piano tu, I nyanyi semua. And then we travel a lot. By kapal setengah mati you. It's not by plane. Bebidang enggau penemu Sofia, ku iya dalam dunya seni muzik, lagu kelia ari segi tiun mesti terus dikena tauka didinga. Ya kami rasa sik perlu nak diubah-ubah versinya nak. Ah. Kita perlu kekalkan yang penting penjiwaan kita ngembat lagu ya. Apabila kita ngembat lagu ya, orang akan terasa, orang terasa bermakna lagu ya stay maintain bagus didengar ataupun stay kekalkan muziknya. Anugerah Seniman Muzik Sarawak 2020 ianya anugerah ti keterubah diatur di Sarawak. Dikena meri pengaku ngagai raban seniman muzik ngau pemain seni muzik era 50 nyentuk ke 70-an ti udah bebendar mantu industri muzik Sarawak. Pengawal ngatur tu hasil kerjasama Opis Menteri Dagang Temuai, Seni ngau Main Asal Sarawak MTEC ngau Serakup Pemain Seni ngau Budaya Malaysia Kuching MECPA. Nya aja lansak berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.